Nyob zoo nawb cov phooj ywg nawb, kuv hais rau nej yog kuv cov phooj ywg nyob rau hauv Facebook hais tias nej nim coob coob leej ntau ntau tug li tab sis kuv tso ib daim duab rau hauv Facebook thiab tso hauv YouTube tias nej tsis pab kuv saib, nej tsis pab kuv like, nej tsis pab kuv share li. Yog tias muaj hnub twg kuv tuag mus lawm, nej kheev lam hais tias tuaj quaj ib suab los tuaj nyiav ib los tias ntuj me tub Zeb, ces txoj moo zoo luaj koj niam ncaim ntiaj teb mus lawm. Lwm tiam txhob los thawj ua neeg los thawj ua dev mog. Koj txhob, koj thiaj li tsis tau khwv khwv luag thiaj khwv koj noj xwb me tub Zeb dev. Ces kuv tsuas zoo siab, ces tsis muaj leej twg pab like tsis muaj leej twg pab share li. Tu siab luaj. Phooj ywg Facebook coob li coob tab sis yog tias muaj ib hnub twg yus tuag mus lawm, ces ntshe lawv twb tsis paub tias yus tuag, lawv noj nqaij luag ntxhw. Thaum lawv paub tias ntshe yus tshuav tuaj cov txha nyob tom qhov ntxa lawm xwb. Thaum nej paub tias ntshe kuv twb tuag mus lawm ntev cov phooj ywg. Qhov tib txhia ces ntshe tos nej paub kuv lub thawj ua dev rov los thawj thiab ua dua ob peb pab me nyuam aub lawm. Lwm tiam ces ntshe yuav thawj ua me nyuam aub, ua dev ua aub ua tsiaj thiaj li ua sim tau mus khwv khwv li no. Yuav hlub los mog yuav tso los nco, vim lub neej no hlub neeg muaj tswv. Lub siab thiaj lwj nrog lub kua muag, vim tsis xav ua tub los tom qab. Tu siab tias kuv hlub koj yuam kev, tau txoj moo phem los dai ntawm ntug. Khuav sab tag tag li lauj ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus no. Hnub no tsis ntsam ib leeg xwb ces tsis ntsam khuav quab sab li, dlej los tsis muaj, haus mov los tsis nqa tuaj muaj, tsis muaj mov noj li thiab. Tshaib plab li tshaib plab, nqhis dlej los nqhis dlej, ib zag no ces tshuav txuj si tshuav txuj me sav me me aiv lawm xwb nawb, hais rau nej paub. Ib tsam tuag a pais Amelikas lawm ces ntshe nej yuav tsis tuaj quaj ib suab los tuaj nyiav ib los hais tias ntuj me tub Zeb, mus zoo koj mog, a lwm tiam txhob los thawj ua neeg los thawj ua dev mog. Lawv thiaj pub rau koj noj, yuav tsis tas koj mus khwv mog me tub Zeb dev. Ntshe twb zoo siab. Ces phooj ywg coob li coob ntau li ntau los tso ib duab rau hauv Facebook xwb los tsis muaj leej twg pab like, tsis muaj leej twg pab share li. Tu siab tu. Nyob zoo nej txhua tus nawb, hnub no es txiv ntxawm mus yug nyuj no nawb, es txiv ntxawm kho kho sab li no es txiv ntxawm yuav hu ib zaj nkauj rau peb sawv dlawg suav quas dlawg noog no nawb. Es mej npaj sab noog txiv ntxawm zaj nkauj saib yuav qhua sab npaum li cas no nawb nej txhua leej txhua tus nawb. Khuv xim tshaaj plaws qhov tsis tau dleev, hauv kuv lub neej thav li plaas koj, vim tsis dleev koj tuaj phua thaum ub.